Студент первого курса музыкального колледжа Института искусств ГУ имени Катанова, национальное отделение, музыкальное отделение национальные инструменты народов России. Представить отрывок из греческого эпоса «Алтынарых» Семена Прокопьевича Кадышева. Thank you.
басты бүдіпшедір, шиызы басты тазып шедір. Шерінің бөзігі ақтас қылар, өскілеп барған дұрғылап шадыр. Суық жалбаға ағын суғылар, ақ шазыларға пүткілеп барған. Алтон читон талғалы пақылап түбінде ой тарба палых өскілеп өкшеді дір. Ағаз тазы өскілеп барған. Ағаз тазы өскілеп барған. Час тайғалар тұрғылап шады дір. Час тайғалар да аңнар ойласша. Харсақты құстар ұшқылап шады дір. Андрей Манушев, студент 4 курса музыкального колледжа, отрывок из эпоса «Алвенджи». Кадышев, Сергеевич. Thank you.
Шер басты бүдірді болды, шейіз басты тазарда болды. Ағын соғдармында құшадыр, қасаға сұқрада өзіп, қастақ бастық шастайға, анда мұнды құшададыр. Өзігі керімсін, өзі барып сұм тұршадыдыр. Керімсіннің алтыннан хан харасу харлап, анда ағықшадыдыр. Шастайғанның үстінде Харлапа хан ханға соғып тастады. Албат шон жұштап, қайырны зіп анда ебірлішедедір. Следующий гость у нас из республики Тыва. Баренма Айдаш Иванович, заслуженный артист Республики Тыва, художественный руководитель ансамбля Тыва. Отрывок из... Эпос Арзлангара, Тыхунангара, Тепмывының мазы тұғайында. Оржақ жаңжықы, өгөстің тоғылдан, тоғылын мазасылайырға. Шиян шилда шиллай нагна жортап торар талай байбынхан деп хан дурған нерген нейін жүзсіз холғазыны холғап торар сай тойынған нығда жүмәзе ерген нейін Қара күлдің қадында еттап тұрар, алдан адырмай есті үш құсвақ қодырықты. Үжілігдікті алдан құлаш тұртты, ора күлатты да жүмәзе ергіннейін. Шілдау шілдегдау жұрттында алашындан алаяндан ешті да жүмәзе ергіннейін. Алдын бұллақ, мүмкін бұллақ, соғылуда жүмәзе ергіннейін. Шілдау шілдегдаңның арға жартында, үйірінден жіңнеп қағырар, өле бұлалығыда. Аразында жіңнеп қағырар, арбын түмен алалығыда жүмәзе ергіннейін. Хойынның қадартшызы хойысқан ашақтайып қадартшылығыда, жылғызының қағартшызы қырттың шоққар ақсылығы, сақсағылдай сайын қағартшылығыда жүмәзе ергіннейін. Шілдау шілдегдаңның қырында, үш құрттан әттіннені көріп тұрар, үш бақ жаяны көріп тұрар,
Тарбалжин карадаш каптазны үш кулай сары содырлу да жүмәзер гүннейін. Шылдау шылдауның арға жаттында дедер асты қара ойның үштінді әргере жауы шыл болу да жүмәзер гүннейін. Айның жазында күннің әркезінде ақсағалдай сайын қуға артшыда қырттың жоққа расқырын мұны алғаштың өрізіңге жіңнеп қағырар өле бұлазын арызыңға жіңнеп қағырар арғын түмен алазында қағырып жоры барып тұрыс бәң Шылдау шылдау жұптында алындан ай ажында қарғай алазы ташты қала берген дұрар болып тұрыс бәң өрізіңге жіңнеп қағырар өле бұлазыңға барғай өлезі ташты қала берген дұрар болып тұрыс бәңді Я дармы езду.